أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الفصل الثالث. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان ذئب الإنسان كذئب الغنم يأخذ الشاذة والقاسية والناهية وإياكم والشعاب وعليكم بالجماعة والعامة. رواه أحمد. Üçüncü fəsil. Muaz ibn Cəbəl radıyallahu ta'ala anhu'da rivayet qılındı. Dedi ol Muaz, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Cəzmən şeytan insannınki büyürüsüdür. Mənə patınınki büyürüsü oxşar. Qanda desə, mənə tutudu bu büyürə mənə qaçıb ketken, qaçıb ketken qo'yni va jiroqlashib ketgan qo'yni, ya'ni patini va shuningdek bitirab turib olgan, ya'ni patiniki ishiga kirmay yana bir yerda ayrim turib olgan mana mushundoq qo'y mana patini nima qildi, tutdi, shunga o'xshaydi. Unda bo'lgandan keyin va iyyakum vash-shi'aba. Unda bo'lgandan keyin sizlar jiroq bo'linglar. Mana uşaq jilg'ilardan, jilg'i yo'llardan nima qilinglar? Mana uningdan jiroq bo'linglar. Va o'zingizga lozim tutinglar jamoatni. Ya'ni birlikka kelgan e'tiqodiy, axloq, muomala, ibodat. Mana mushu tarafdan birlikka kelgan mana ulamolarimizning, ummatniki, ya'ni xalqniki eng usti bo'lgan ahli ilmi birlikka kelgan shu jamoat birlikka shu mana osh tarafga nima qilinglar, osh tarafni shu tutinglar. Va shuningdek umumiy musulmon xalqini nima qilinglar, shu tarafni shu tutinglar. Agar ular Qur'on, hadisga mana nima qilsa, ular ergashsa, hargiz yakka yagona jamoatdan ayrilib qilib, u yerda turib oladigan, yakka yagona bir yerda chetda turib oladigan mana undoq kishiga sen voy olimkan, voy palon ekan deb undaq çox qılmanglar dedi deydi endi. Mana bu hadisni İmam Ahmed rahmetullahi aleyh rivayet qilgan bir hadis. Endi biz endi Mişkatul Mesabi degan kitobni o'qiyotimiz. Mana Allohningki mana fazli ham rahmati muvaffaq qilishi bilan Kitabul İmandan mana boshlab, undan keyin mana Kitabul İmanniki tahtida bir qancha fasllar bor, ya'ni boblar. U boblarni asos jihatdan uni tugatib, undan keyin mana Kitabul İmanninki mana Babul I'tisam va Sunnah degan bobga kelgan. Mana shu bobga kelgan vaqtdagi o'zida, ya'ni Qur'on va hadisga mustahkam esilishniki hukmi va uniki shakli qandoq vaqtdagi o'zida mana Qur'on va hadisga mustahkam esilgan bo'ladi. Mana esimga adam esimay tortib qolsa, bu odamning oqibati qandoq bo'ladi degan mazmundagi bobga kelgan. Hozir endi u bobningki mana ikkinchi fasl. Asli Imom Bag'uy rahmatullohi alayh mana bu kitobningki o'zini boshda yozgan vaqtning o'zida Masobi Sunna buni ikki bob qilgandi. Sahih hadis birinchi bob, Sahih hadisni ikkinchi bob. Endi bu İmam Təbrizi rahmetullah aleyh bunuğa bəzi bir tüzlük kirgizib, onundaki ravi yoxdur, ravini deb, kim rivayet qilgan onu deb, onundaki üçüncü fəslini mən özəm, yəni aşı Məsabi Sünnədə bo'lmasımı, İmam Bağuy rahmetullah qilmasımı, mən bu üçüncü fəsli qo'shib qo'yman degandi. Unudum endi aşı siyahi sittiniki va undan boshqa mana mo'tabar hadis kitoblarniki, hadisniki ichida tanlab, men bu bunuğa hadisni kirgizma shu bobga aloqador hadislarni degandi. Hozir endi İmam Təbrizi rahmetullahi aleyh mana degan 3-chi faslga keldik. Endi bu gapni qayta-qayta deverdik. Endi bundan keyin uni demasligimiz mumkin. Endi Muaz ibn Cebel radıyallahu ta'ala'nın bununki tercimalini mana qisqa olsun oldingi derslarda bu deyilib o'tildi. Endi bu zat dedi. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cezmen şeytan mana insannınki büyürüsüdür, patınınki büyürüsü olğandek dedi. Endi bu yerda inne şeytan mana inne degan harf bu nima bu? Mana huruf müşabbahatü bil olup ismisini zibar xabarini peş qildigan ismini qatoridan. Anda olgandan şeytan deb zibar o'qidik, ana zibul inson muzofzali xabar peş o'qidik. Mana bu endi zibi degan, biz şeytan degan bilamiz, şeytan degan mana bu faqat uningki yaratilishi insonni ozdirish uchun. Mana Odam alayhissalomga hurmat bildirgil unmagandan keyin men shu sababdan men mushundoq mana farishtalarniki ichidagi shundoq oliy joydan men qo'g'landim deb men shu kundan boshlab o'shmanlik Odam alayhissalom va bolalargacha bo'lgan. Unda bo'lgandan keyin buniki faqat qildigan ishi insonlarni buzish, insonlarni xato, harom mushla ish nima qilish, uni boshlash. Endi undoq bo'lgandan keyin bu shayton shu bo'lgandan keyin endi bu zibun degan, zibun degan nima? Buyra. Uniki jamisi ziab keladi. Unda bo'lgandan keyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deydi. Cezmen şeytan insanniki büyürüsüdür. İnsanın nemisi o? Büyürüsü. Yani şeytan muşu büyürüge o'xshaydi. Ikkisiniki muşabbah, muşabbahun bi, ikkisiniki o'ttirik vajhi shabah nima? Mana büyürümü qanday qildi shu patini, yani patning ichidagi qo'ylarni tutib, uni o'ltirib, vayron qildi, hilak qildi, uni yeydi. Shuningdek bu jihatda shaytonmi insonlarni davomli ozdirib, uni yo'q qilib, uni vayron qilib, dunyo va oxiratda baxt, saodat turmushiga erisha olmaydigan, mana davomli jafo, uningdan u dunyo borgan vaqtniki o'zida davzaqqa kirishdan iborat bo'lgan. Men bu narsani cho'q qildim. Ikkisi meni mush tarafdan o'xshaganligi uchun shunga Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam bu ma'naviy bo'lgan shaytonniki ham uniki ko'zimiz ko'rmagandan keyin uniki shu ozdirish ishini mana buyrugi nima qildi? Maxsus bo'lgan narsaga o'xshatdi. Endi vajhi shabah shu. Endi bu yerda o'xshatib mana kezi bilganim. Mana bu yerga patininki shu buyursida. Patininki buyursi va u patininki qo'yninki buyursi davomli qo'ydin. Mana patidan aş yiroqda, u yerda, bu yerda, oqida, u yer chechirab chiqib boshda qilgani davomli aş marab turib, mana shuni nima qildi, uni yeb, uni vayron qilib, ashta qildi. Mana shayton ashtaq cho'q qiladi. Chunki jamoatniki manfaatini deyacak. Jamoatning ishi tug'an vaqtni o'zida ham u odamniki o'zi ham bilib keta olmaydi. Ba'zi bir ishni o'zining tushanchi yo yodida chiqib qolib, yo bir ishlarni xato qilib qo'ydi. Xato qilib qo'ygandan keyin u chani o'zida agar yolg'iz tursa shu petim ketaverdi. Ammo jamoat ko'p sonliqning ichida tursa, hech bo'lmadi deganda ma odamdan mana hey qilib bo'lsinmi va u odamdan hayo qilib bo'lsinmi, u ishni cho'q qilmaydi. U ishni qilmay u odam mana ular nasihat qilganligi va ma to'g'ri bo'lmabdi deydiganligi bor. Ammo yakki yegani tursa-chu, yakki yegani jamoatga kirmay u odam ko'p sonliqniki ichiga ahli sunna va jamoaning e'tiqodidagi ahli ilmi mana rahbarlik qilgan shundoq bir jamoat, shundoq bir ko'p sonliq osh kishilarniki doirasiniki ichiga kirmay bu odam g'ayri boshqa bir yerga turib olgan bo'lsa, u chani o'zi shayton oshini shu nima qilib tutadi. Oshini tutib ana degan, voy ubdan qilibsan, u degan ocho u bir yerga vaqtini beka o'ninki, sen degan buyuk bir olim bo'lgandan keyin hamma odam seni o deydi deb ashundaq shayton uningki ana ashu vujudidagi ash kibr, hasad, chidamaslikdan iborat bo'lgan mana ashundaq bir nachar bir qilig'i bor. Men shuni tutib anadan keyin hasad ham kibrlik ham chidamaslikdan iborat bo'lgan ashad ro'y tarafdan ashad bir kasal bor. Jarohat ashani tutib anadiki buni qo'chib Anaki texiymi kibr qilg'izib, qarab qolsa gap qilayotgan, so'zlayotgan, hammadan qo'l qo'shtirib turayotgan, ha, unda bo'lgandan keyin men katta olim ekan deb, andan keyin o'zining aqliga tayinib, ana xato ishni qilib, shayton ashadi tutib, o'zi olim deb qancha namoz o'qib kelsin, u chaq vayron qiladi. Qanday qildi desa, mana holatiki qildi bu buyra tutdi nimani shazini. Mana qochib ketgan ayada tumaya yuqoridagi edisman shazza shazza pindar dedi. Shazza degan nima degan gap? Jamoatning ichida tumay u odamniki o'zi nafratlanib, ya'ni tabiiy aniki ichidagi insonlarning ba'zi kichkina bir ishdan nafratlab qochib, o jamoat ichi uchun kirgilmaydi. Bu xosiyat. Xosiyat degan mana shazza. Shazza yashuzzu shuzuzan. Ha, undan başka onunki isim pay nima sha nima shazzun. Endi bu yerda isim bu yerda taniki keltirish uchun sifatniki yuzidan mana ismga naql qilganlikniki nimasi o alomati. Shu bu yerda ya'ni qochib turadigan qo'yni ichi kirmaydigan chechrab chiqadigan qo'yni nima qiladi tutadi deymiz. Xosiyati degani qaso yoqsi. Bu jiroq Aqsa, Masjidil Aqsa deydi, jiroq yerdagi masjid degan gap. Bu yerda ism foilani. Bu ya'ni u nima jamoatning ichidan tug'may u odam jamoat jiroqlashib, mana e'tiqodiy va orilish jihatda nima qilib ketadi, jiroq yerga orilishib, u jiroq ketib qoladi. U kagilmaydi. Mana mushuni qo'y, mana buyra ashini tutdi, shaytonmi ash insonni uchun tutdi. Tutib, voy to'g'ri qilding, voy undoq qilding, mundoq qilding deb. Va nahiya naha ya'ni betaraf bo'ldi degan gap. Bu yer ism fail, bu ism failniki muannas tasi bo'lsinmi, lekin bu taniki yuzi mana shu ya'ni sifatdan ya'ni ismga yo'tkilib kelgan bir ta deymiz, muannas haqiqiy ism tasi emas. Mana bu betarafda bo'lgan. Ya'ni jamoatniki ichida turmay u odam betarafda turib olgan. Ya shundoq qilib o'shib deganidek shundoq qilib turib olgan. Mana ash qo'ylarnimi shundoq tutdi, shaytonmi mushundoq insonlar mayli olim bo'lib ketsin, mayli hofiz bo'lib ketsin, nima bo'lib ketsin, meni tutdi. U shaytonniki o'zi olimda bo'lmaydigan ish yo'q. Shunga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki yuqorqi hadisida mana shayton insonniki vujudida qon butkul shu hamma yeriga borgandek, shaytonmi insonniki butun qiliqlarining hammasiga boradi. Nafli ibodatni tortib eng yuqorisi iymondan iborat bo'lgan Allohningki bir borliq tortib eng yuqorigacha berib, tushadichu ozdiraman deb harakatchi qiladi. Bu olim bo'lgan, u shayton bo'lmagan, uni olim deydi, taq shayton. Texim uni kibr qilib, sen bak so'zlab ketding, olim ekan, bak biladigansan emasmi, hammadan hurmatlab ketdi, andan cho'ng bir podshoh ekansan deb meni mushlab tutib ketadigan gap. Shunga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam deydiki, va iyyakum va shi'ab. İyyakum. Bu hammamizga ma'lum ana iyyakum degan gapniki o'zi asmoil pil. Asmoil pil deymiz, apal ya'ni asmoil ism pil deymiz. Ya'ni alaykum, ya'ni iyyakum degan jiroq bo'linglar. Ibadu jiroq bo'linglar. Sizlar ey musulmonlar shiab degan. Shabun degan nima? Podsho. Asli podsho degan gap, ya'ni podsho, shobil iymon. Bu shiab degan bu nima? Jilg'i yo'l. Asli shabun degan gapninki o'zi mushu bayobonda shundoq bo'lgan bo'lsa, on yo'l bo'ladi cho'ng. Uningki atrofida ushoq-ushoq yo'l bo'ladi, bu nima u? Shab. Sizlar shundoq shu umumiy jamoatniki o'zidan men ahli sunna val jamoaning e'tiqodida bo'lgan ulamolarimiz uni men asos gavdalantirgan, mana shu e'tiqodda bo'lgan shu jamoat men umumiy cho'ng jamoat. Men shuningdan mana unida parchalanib chiqqan bir nimalar bor, ushoq mana bo'linib chiqayotgan fikrda kichkina bir narsa o'xshamay, mana shuningda parcha-parcha shundoq bo'lib ketsa, yil a bu yer turib olgan, yil Muhammad turib uni qo'shib urmagan bo'lsa, sirf buningga har kun yaqin kelmay uni jiroq turinglar. Jiroq, jiroq degan gap bor. Ibadu jiroq. Har kun yaqin kelib qolmanglar ularga. Voy andoq deb, mundoq deb har kun qilig'ingda, harakatlaringda undoq gapni chu bular uchun yaqin kelmanglar. Unda xayriyatchi kelmaydi u shayton deydi endi. Va shi'aba deb shuni buni zibar o'qishimiz mana maf'ulun bininki nimasi u omilniki maksud bo'lish vujib bo'lganligi qatoridan. Va alaykum bil jamoati val ommati. Va o'zingizni lozim tutinglar hey ummatim. Mana jamoatni. Birlikka kelgan ahli ilmi mana o'limalarimiz, mana birlikka kelgan ko'p sonliq o'limalarimiz, birlikka kelgan ideologiya, ya'ni e'tiqod va ko'z qarashdiki va amaliy ibodatda birlikka kelgan ko'p sonliq shu o'limalarni tashkil qilgan shu jamoatni birlikka nima qilinglar? Shu uyushmaga sizlar uni lozim tutinglar. Mayli bu uyushmaniki o'zi rasmiy qonunli bo'lsin yoki bo'lmaydi, bizniki vatanimizda uni qilg'izmagandan keyin mana bizniki vatandagi o'limalarning ko'pinchisi mana hammasi bir e'tiqodda, uni hech qanday g'ayri bir nima uchun yo'q. Unda o'gandiki sizlar mana mushuni lozim tutinglar va undan boshqa umumiy xalq ommasini nima qilinglar lozim tutinglarki, mana bu umumiy musulmon xalqiniki umumisi nima u to'g'rining ustida bo'ladi. Ular kimga ergashadi? O'limalarga ergashadi. O'limalarga ergashib deyish orqali bununki e'tiqodiy va ibodat qismi to'g'ri holatga shakllanib, bu rasmiy muntazim ularga urinchi ib ketadi. Rasmiy singib ketadi ularga. Unda o'g'andiki bularga nima qilinglar? Ergashinglar. Uni da tekshirib chiqib, uni qilayotgan ibodatni yangi bir ibodatni mandaq qilamiz, andaq qilamiz yoki e'tiqodda andaqkan, ma degan mo'tazil ekan, ha uni akirib undaqchi qilmanglar. Bu nima u xato deydi. Shunga bizniki rayonlarimizda endi bu yilgi Şia va undan boshqa Mu'taziladek unda bir guruhniki nimasi u yerda bo'lmasimi, Xavarij, Rafiz deganlarniki Cehmiye o taxi bizim rayonda nima qilmadi o'limalarning ichida bo'lsinmi? Ammo xalq o'ttirsida unda bir e'tiqod yo'q. Ammo ahkam masalasida oldingi darsimizda undagi bo'lgan o'xshamaslik u bir rahmat, u buning ichiga kirmaydi. Buni ichiga kirmaydi. Ammo e'tiqodiy tarafdan endi musulmonlarning ichida aşındaq, yani bölünüp çıkıp bir xil guruh ya bir narsa deyil, aşındaq qurib chiqishning o'zi tubdan xato. Masalan, nima Alloh partiyasi deydi. U chiqdi, vayron qilyapti. Unidagi Hizbut Tahrir deymiz. Unidagi yeni birisi deydi. Dinni suiiste'mol qilish orqali mana shu dinning ma'lum nuqtasi foyda o'zining manfaatiga qilish orqali mana u qandoq qildi bizningki vatanimizga, xalqimizga mana ichinishliq shunday zulm ofatni shu ib keldi. Bu Müslümanı undaq qilmaydi. U Müslüman için undaq qilish to'g'ri emas. Men bu hadisni İmam Ahmad rivoyat qilgan bir nima u hadis deydi endi. Endi yuqorida jamoat degan gapni ham tushundirdik. Jamoat ya'ni birlashishniki o'zi ahli ilmi o'limalarimizni asos qilgan bir birlashish bo'ldi. Bo'lmasa yilqi omma xalqniki o'zi bu yerda u ilm bo'lmagandan keyin johil, dinniki nima ekanini bilmagandan keyin u chani o'zida bu birlashib qolsa u jamoat emas. Chunki uniki xato bor. U Qur'on hadisniki asos mazmuni bilmagandan keyin u xato narsaning ustiga nima chiqadi, to'pishib qoladi. U bor mana. Bizniki hozir mushahada bor-ku. Mana mushahada, hozir mushahada bor. Bu hozir hamma odamga ma'lum. Mana ahli ilmi va dinni biladigan, dinni so'ydigan, kichik chog'da dinni o'qigan, din deb qilayotgan mushundaq kishilarimiz bor. Shuni asos qilgan bir gavda bor. Hammadan biladi. Buni andiki bo'lib chiqqan eng bir muncha narsalar cho'p bor. Buni biladi. Endi xalqimiz shundaq bir bu tarafdan ham siyosiy ham ong tarafdan tuvan bo'lgandan keyin buningda bu shaytonlashgan insonlar buni foydalanib, uni ahmaq qilib, uniki mana har xil narsa foydalanib, pulidan foydalanayotgan, pulidan. Uni birdan oy andaq qil, mandaq qilamiz deb uni quyayotgan. U pul birdan bir mezgil u ish yo'q. Puli birdan yo'qolib ketib qolgan, u odam yo'q, uniki da'voga kelayotgan. Mana shunday ishlarchi bu. Buni aql bor, buni o'ylash kerak. Va Nabi Zerrin radhiyallohu ta'ala anhu qala, qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men faraqal jamoata shibran faqat khala'a ribqatal islami min unuqihi ravahu Ahmadu va Abu Davud. Ebu Zer radıyallahu ta'ala anhu rivayet qilindi. Dedi Ebu Zer, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamiki ayrılıb ketsa o adam cemaatdan ayrılıb bölünüb ketibdi. Bir g'ayrish kichikgina kichikgina bir g'ayrish degidek shundoq ayrılıb ketgan bo'lsa, pal jazman sog'an bo'ldi u odam islomninki bo'yin turg'ini o'ziniki gadinidir. O'zining gadini sog'anchu bo'ldi. Sep bo'yindagi islomdan iborat bo'lgan bo'yin turqvati uni sep tashlayotgan bo'ladi jamoatga. Bir g'ayr shundan ayrilib ketsa dedi deydi. Mushundaq hadisi bor. Bo'linishniki ne qadar ekanligi, Ne kadar xatar, ne kadar şundaq içilişi, ne kadar xato ekanligi, men bu to'g'riliq men oldingi darsimizda mushu mazmunda bordi. Men bu faslda mushu bu hadis bor. Shuning uchun birlashish farz. Birlashgan shu ko'p sonliq shu uyushmaniki o'zini, shu birlik kelgan shu birlikniki o'zini bo'linib chiqishniki o'zi harom. Harom illoki mana harig'isa, zino qilsa, o'g'irlik qilsa, bu o harom uningla to'xtab qolmaydi. Ash ishni qilgan o'zi harom. Bu yerda bu hadisniki lafzisi ana bu aynan mutavatir bo'lmasmi? Lekin bu hadisniki ma'nosi nima mutavatir darajaga beriqlik. Men necha hadisni o'qidik hozir mush kitobniki o'zida. Mana oldingi darsimizda o'qidik, endi hozir o'qiymiz. Bu nimani bildirdi? Vahiy ma'naviy, ya'ni vahiyninki o'ziniki bu bin bir tarafda bir vahiy. Hatto mana Qur'oni Karimda Musa alayhissalomniki mana Tur Sinoga chiqayotgan vaqtniki o'zida mana aşağıda shu yahudilar nima qilib ketdi? Ayada kaliga ibodat qilib ketdi mo'zayga. Shu vaqtning o'zida ana kelgan vaqt o'zida nima dedi? Harun alayhissalomni soqolini tutib so'rab ketdi. Shu chonning o'zida Harun alayhissalom buniki o'zirsin deb, bundaq qilma, men buni shu bo'lyaptim deb ashtaq deb qolamiki deb men mushtaq to'smagandim degan mazmunda oyat bor ya. Uni gap qilmadi yani. Bu bölünüş, parçalanış, bu yerda kutuplaşışlıkı o'zi bu İslam dinimizde qat'iy durust emas. Tarixdan buyon men mushuningki xafaligini tortib kelganki. Bizim rayonlarımızda, bizimki Uyghur cemaatининки, Uyghur xalqining ichidagi ofat men mushu. Men mushu. O'zi ayrim bir yerga chiqib olgandan keyin, undan keyin birlashimiz deb ashundaq var, var, var eshakdan ovozlab vaqirab, o adam a burun a tusa boshqasi. Uni kelmay, uningki o'ziniki iqtidori bo'lsa, shuni ichiga qilish kerak. Nima ishga kelmaydi? Oxiri bo'linib chiqib turib olib, bir narsani ashabiga qo'l berib, oxiri birlashimiz deb vaqirab kelmadi deb, bu aqlga muvofiq emas. U qandaq aql buni? Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ma hadis, men tercümesi muşu, mezmuni. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şuna dedi. Bir adam cemaattin, yani cemaat degan gapni bilamiz. Yani normal ma o mayadiki yo yine başka cemaat var, bu cemaat emas. Aş muşu cemaatninki nait ubdalligidan a başka yomon maqsadga insonlar foydalanib ketgan gap. Cemaat biz degan ekan, ha hadis degan yo'q, jamoat shuga to'g'ri ekan degan gap. Undaq emas. Bunu foydalanib ketgan gap. Bu yerda jamoat degan gapning o'zi jamoa yajma'u jam'an va jamoatan birlik kelgan, ya'ni e'tiqodiy tarafdan birlik kelgan, umumlash, umumiy tarafdan birlik kelgan ko'p sonliq, ya'ni asosni egallaydigan nima u? Ko'p sonliq kishilar degan gap. Bu kim u? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ninki sahabeler. Yani sahabe, yani Osman radıyallahu ta'ala'nın, Ali radıyallahu anh zamanı keliştik, hammasi birdi. E'tiqodda hammasi o'xshashdi. U yerda firqalar chiqmagan. Mu'tazila, Şia, Ravafiz va undan boshqa shu chiqmagan. Kim paydo bo'lgan? Shu bid'at ashni qartidi ko'pincha vaqtning o'zida. Mana mushu ahli ilmi, ulamolarimizni asos qilgan bu ulamolarningki o'zi ahli sunna va jamoaningki e'tiqodini men asos qilgan jamoatdan bir odam bir g'irch ya so'zda harakatida bir g'arich degan nihoyat ozgina kichikgina shundoqla orilib ketdimi u odam İslam dinidan butunlay vujudi chiqib tashlayotgan bo'ldi deydi. Chiqayotgan bo'ldi deydi. Bu bir nima u? Cho'ng bir tahdid. Tag'did. Endi aynan ba'zi ulamolar mush zohiri qarab, agar mushuni zohiri qarasa ahli zohiridek e'tiqod qilsak, o'char biz uniki o'zini islom dinidan chiqayotgandagi kofir deymiz, o'char bo'linib chiqqan odamni. Zohiri qaragan vaqtning o'zida. Ahli zohirda bir zohirlik bor. Ama biz o zahir emas. Buni qancha hadislarda nima qilamiz uni akib buni onun ortaq bir ma'ni chiqaramiz. U qavm Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zi bu nima degan gap? Ya'ni bu odamniki o'zi ashundaq qilib qolsa, hatto dindan chiqadigan darajada bo'lib qoladi deb uni undaq qilmanglar, buning oqibati bak xatar deb uni mana taqlis qilish jihatda, qo'rqitish jihatda bu gapni shu degan deymiz. Ama o adamın o'zi dinda rasmiy chiqib ketmaydi endi. Endi bu yerda shibran degan nima g'irch, ya'ni şu g'erish bo'ladi. Endi xala'a yaxla'u degan saldi. Kimni uchiluvini saldi degan gap. Ribqatul islom, ribqat degan gap mushu hayvonlar qo'y kalaniki bo'yniga chigiydigan bir dumbuloq chigiydigan bir nima bor, tana, ya'ni bir jip bir narsa bor. Shu narsaniki o'zi nima deydi arabchada? Ribqa deydi. Unuq degan gardanini. Unuq. Unda bo'lgandan keyin shu odamniki o'zi shu islom din qandoqki mana hayvonniki bo'yin turqida mana og'amchini bog'lab turib boshqurib anu tortib taqqandek islom din mana u odamni shundoq to'g'ri yo'lga boshlab harom xato ishda nima qildi to'sdi shunga nima qildi o'xshatdi endi. Mana shundoq bo'ldi deydi endi. Buni o'ylansak bo'ladi endi. Ne qadar bo'linish, parchalanish, u ko'psonliq ahli ilmini mana bir tarafga aka bir ahli ilmi asos qilgan, mana bu ko'psonliq jamoat kelmasining o'zi ne qadar xatar ekanligi bu yerda ma'lum. Mana bu hadisni Imom Ahmad, Abu Davud rivoyat qildi. Va Malik ibn Anas radhiyallohu ta'ala anhu mursalan qala qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi va sunnata rasulihi ravahu fil muvatta. Malik bin Enes radıyallahu ta'ala anhu rivayet qildi, dedi oğlu Malik dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men qilib qo'ydim men sizga sizning ichingizga ikki ishni qilib qo'ydim. Hergüz ezib ketmaysizlar madamiki shu ikki ishga esilsanglar. Sizlar ikki ishga esilgan vaqtda hergüz ezib ketmaysizlar. Xato yo'lga xato itiqod, xato narsaga ketib qolmaysizlar. Uniki biri Allohning kitobidir. Allohning kitobi ne qilib qo'ydim va Allohningki Rasuliniki kitobini qilib qo'ydim. Men mushluqqa esilsanglar, esilgan muddatlik hergiz jonim qilmaysan, ezib ketmaysan. Ammo uni orib, ya birisi qilman, ya qilmayman, ya uni ashtaq qilsanglar, u chog'ingizni rasmiy ezib xonavayron bo'lib bu dunyodami, u dunyodami vayron bo'lib ketsalar dedi deydi endi. Mana bu hadisni Imom Malik rahmatullohi alayhi Malik bin Anas o'ziniki Muvatta degan bir Muvatta deb kitobi bor. Mana shu kitobni nima qildi? Uning shu kitobda rivoyat qildi deydi. Endi Malik bin Anas bu cho'ng bir to'rt mazhab imomniki biri, ana bu katta bir olim. Bu Madinada yashab bu olim, ya'ni shu yerda o'tib ketgan olim. Yani Maliki mezhep deb hozir asosan Shimoliy Afrikani asos qilgan shu yerdagi kishilar Maliki mezhebdandi. Mana shu yerda mursal bo'lgan holatda rivoyat qildi. Mursal degan gapni bilamiz, hadis usul hadisi o'qigan ekan. Mursal degan qanday hadis? Ya'ni tabiin yoki tabiiy tabiin o'zi oldidagi sahobaning gapini demaylar, u chog'da payg'ambar mundoq dedi desa, bu mursal bo'ladi endi. Shunaqa mursal bo'ladi. Chunki Malik ibn Anas radhiyallohu ta'ala anhu tabiiy tabiinning qatoridan. Tabiiy tabiin. Tabiin emas, sahabini ko'rgan emas. Mana sahabini ko'rgan kishilarni uni uchun nima deymiz, tabiiy tabiin deymiz, uni ko'rib, uni ustoz tutib olim bo'lgan zot. Mana bu zot dedi. Dedi Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam mana men sizlarga ikki ishni qilib qo'ydim. Uni madamiki sizlar chin mustahkam esilsangiz, hargiz nima qilmaysizlar, ezib ketmaysizlar dedi. Mana kitaballahi deb zibar qilib o'qisak bo'ladi, amraydin badal bo'ladi. U chog'da vav aniq atib deymiz yoki kitabulloh deb pash qilib o'qisak, u chog'da mubtay mahzubning nimasi bo'ladi, xabari cho'p bo'ladi. Endi bu hadisni Imom Malik Muvattada rivoyat qildi. Aslida bu Muvattada ravahu mana rivoyat qildi Imom Malik o'ziniki Muvatta degan kitobida debdi. Endi Malikni rivoyat qilib, Malik o'zi rivoyat nima? Rivoyat qildi degan gapning o'zi bir degandek nima bo'lmaydi. Bu yerda asli Malik, Imom Malik emas, boshqa bir odamni deb, andan keyin Ma hadisniki o'zida Imom Malik Muvattada rivoyat qildi degan bo'lsa, u chani o'zida mana shu Muvattaning o'zi Imom Malikning yozgan bir kitob, tunji qatim. Buxoriydimi burun yozilgan kitob. İmam Şafii nəhayət katta kitob deb, hatto İmam Malikning ustozi deb bu kitobni çox o'qigan. Va undan boshqa nəhayət chiq. Hatto çox bir qancha xalifalarmi mushu kitobni butun Bizning doiramizning ichidagi kishilarga o'qishga men majburlayli degan vaqtda Imom Malik unmagan, yo'q undaq qilsak bo'lmaydi deb. Shundoq men yuzilib ketgan bu kitobningki o'ziga. Bu Muvatta degan kitobningki o'zi asosan mushu ahkam, ya'ni bu bir qancha qatim, ya'ni tahsil qilinib yozildi ekan, Imom Malik shundoq yozdi ekan. Endi Qur'on va sunnatga esilish, ya'ni o'sha bo'yicha amal qilish bu masalasi. Van Uzayb ibn Haris Simaliy radhiyallohu ta'ala anhu qala qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ma ahdasa qavmun bid'atan illa rufi'a misluha min as-sunnati fatamassukun fatamassukun bis sunnatin khayrun min ihdasi bid'atin ravahu Ahmad. Mana Uzayb ibn Haris Simaliy radhiyallohu ta'ala anhu rivayet qilindi. Dedi bu zat, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mena paydo qilmadi bir qon bir bid'atni paydo qilmadi. Megarla paydo qilgan bo'lsa ko'tariladi. Shu bid'atniki o'xshishini mana sunnatdan son va kayf qandaqlik jihatdagi shu sunnat bo'lgan bo'lsa, shu sunnatniki o'xshi, masalan 10 dona bid'at paydo qilgan bo'lsa, 10 dona sunnat nima qiladi, o'sha ko'tarilib chiqib ketadi. Unda bo'lgandan keyin tutish bir sunnatni yaxshidir, mana bir bid'atni paydo qilgandan bu nimadir yaxshiroqdir. Ya'ni bid'at hasanini paydo qilgandan ay bir sunnatga esilib shu bo'yicha amal qilish bak nima u yaxshi dedi deydi endi. Men bu hadisni Imom Ahmad o'ziniki Musnad Ahmad degan kitobida nima qildi, rivoyat qildi. Endi Uzayb ibn Haris Simaliy degan bir sahobiy ekan, buni da bu 10 necha bu hadisni rivoyat qilgan bir odam ekan yoki bu tabiinniki qatorida deb hisoblanadi ekan. Endi bu odam deydi, dedi Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam endi ma ahdasa qavmin hammasi buniki lug'at ma'nosi va uniki nahviy qaysi bu yerda bilamiz. Mana ma ahdasa qavmin bid'atan illa rufi'a misluha degan gapniki o'zi bu yerda harf istisno va mustasno bor. Mana illa rufi'a misluha uniki mustasnosi bo'ladi, uniki jumla bo'lgandan keyin uniki mahalla nasbni o'rnida. Chunki oldidagi shu yilqi kalomniki o'zida ham manfiy ham undan boshqa mana u yerda mustasno minhu u yerda nima u nima deyilgan. Unda bo'lgandan keyin bu yerda zibarchi o'qiladi. Endi bu yerda bir qavm bir bid'atni paydo qilmadi. Ya'ni bid'at degan gapni oldingi darsimizda mana shu Bobil insonning bosh tarafida bor endi. Mana shu mazmunda to'xtalgan to'q. Endi bu yerda bir bid'atni bir qavm bir yerda nima qildi? Paydo qilmadi. Paydo qilmagan bo'lsa, mana shu bid'atninki shu qavmning ichida qancha dona bid'at shuni paydo qilgan bo'lsa, sunnatdan bo'lgan shunchalik sunnat u yerda ko'tarilib ketadi xalqning o'rtasida. Deydi endi. Bid'at degan mushundoq nima u xatar. Bu yerda bid'at asosiy e'tiqodiy tarafdan ko'z tutiladi. Endi e'tiqodiy fikr tarafdagi bo'lgan nima u bid'atchilik. Mana hozirgi burungi rayonlarimizda, burungi davrning o'zida Mu'tazila, Shia deb dinni asos qilib, men haqni topaman deb turib, shundoq nima qiladigan ish bor, ezib ketadigan ish bor. Hozirgi davrningki o'zida, o'zi uchun hozirgi davrning o'zida endi ma'lum jihatda dinni asos qilib, endi voy namoz o'qib, shundoq qilib, voy men dinni to'g'ri deb shundoq qilsam, endi bir tarafdan dinni asos qilmaydigan fikr mushundoq tushunchalar bor. Meni buni qanday qildi, meni oldingi darsimiz degandek, uni yozudi. O'zi boshqa yerdan yana tushunchani elib, yo tarjima qiladi shuni kitobini, yoki uni ishlaydi video qilib, yo bo'lmaydi uni taqtidi haqqi deb. Meni bu nima u fikri va tushuncha tarafdan bo'lgan yangi bid'atniki o'zi aşağıga nima qilgan bo'lsa, paydo qilgan bo'lsa, mana bizniki Uyg'urning ichidagi mushu Uyg'urlarniki jamiyatning ichidagi vayron qo'yitish masalasi mushu. Bular bu yerda men oldingi darsimda necha qator to'xtaldik. Bu yer bular internet bekor, kitob bor, mana televizor bor, hamma narsa bo'lgandan keyin bular fikrni aşağıdan elib, anidagi Qur'on hadis desim unmay, uni shu yerda olgan fikrni andi Qur'on hadisdan oyat hadis men talab qilib, o'zidagi shu xato fikrni nima qilaman deb, tex ularniki ichidagi din desa mayli, din demaydigan demokratiya, millatchilik, vatanchilik nuqul holatda turonchilik va undan boshqa har xil moddichi, maddizm va undan boshqa har xil iqimlar bor. Ham sotsial kapital, sotsial undan boshqa nima artist, ya'ni kommunist undaq bo'lmasimi? Hamda mushundaq fikrlarni o'tirg'a chiqdi. Hozirgi bizniki rayonlarimizda hozir mushu davrida meni millatchilik va vatanchilikdan iborat bo'lgan nuqul holatdagi xato ideya yamrab ketdi. Hozir mushu holatga tushib qolgandan keyin hozir qanday holat keldi? Meni vatan bo'lmasa bo'lmaydi ekan deb, hatto vatanni bir adab qilib bermas dindan yodilgan. O'shunda daraja berib ketdi hozir inson. Uyg'urlarniki insoni, ya'ni Uyg'urlar, ya'ni biz demak nuqul holatniki o'zida bundoq qilish tubda nima uni yeyib uni axon vatanim andaqdi va to'g'ri danglaymiz, uni hech qanday nima yo'q, zoti vatansiz bo'lganligi ish mushtaq bo'ldi. Biz asosan islom dinimizni asos qilamiz. Islom dinini mana asosan nuqta qilgandiki shuniki tahtida andiki vatan bor, millat bor, hamma narsa madaniyat bor, hamma narsa chiqadi islom dinimizning ichida. Oldi bilan din oladi, dinni asos qilib, unidagi vatan bilan birlashtirib, anidagi millat deb, unidagi mundaq qilib tarixdan buyon islom dininiki o'zi mana u yerda, mana u yer boshqurgan yerning o'zida hech qanday millatga, vatanga uchoq unda nima qilgani yo'q, assimilyatsiya qilib undaq qilgan asosi yo'q, vayron qilganimi yo'q. Shu bu. Unda o'g'adiki deydi, bir sunnatga men esilishniki o'zi meni yangidan bo'lgan bid'ati hasanni paydo qilishdan yaxshiroqdir. Bu yerda bid'at hasani degan gapniki o'zi nima ish bunday deymiz desa, chunki xayrun degan ism tabzil. Xayrun degan ism tabzil bo'lgandan keyin uningki ism tabzil ma'mul omil bo'lishda 3 xil holat bo'ladi, min va ana edi. Shunga bid'atni paydo qilishni yaxshiroq bu yilqi bir sunnatga esilish desa, ayolchaning o'zida ha bid'atmi yaxshi bo'ldi ekan degan gap chiqadi. Bu yerda yana bir ma'noda biz uni qat'iy olmaymiz. Zoti qandaylik bo'lsa bir bid'atniki o'zini paydo qilishniki o'zi tubdan xato. Shu chonning o'zida bir sunnatga amal qilib, eng tövini qovun, u burda kirgan vaqtda o'ng qo'l, o'ng so'l put bilan kirib, bismillah, Allohumma inni a'uzu bika minal xubusi deb yoki mana tomoqni o'ng qo'lda yeyish, oldini yeyish deganidek, bismillah deb yeyish degandek mushunchalik bir sunnatga nima qilish, men ihyo qilib, shuni eslab, shu bo'yicha amal qilishdan, shu qandaylik bo'lsa bid'at asosi bo'lgan, dinda bo'lmagan bir narsani paydo qilishdan bu bak yaxshi degan nima bo'ladi, u chonning o'zida ma'ni shu bo'ladi. Hozir mana, hozir men musulmon deb yurib, men mo'min deb yurib, mana sunnatniki eng tuvan chog'liq. Yemekni qandoq yeymiz, kiyimni qandoq kiyimiz, uydan chiqqanda, kirgan vaqtda, u burni kirgan chiqqan vaqtdagi o'zida, tomoq yegan vaqtdagi o'zida va undan boshqa har ishda sunnatga mana muvofiq mana sunnatda mana hadislar chu bor. Uni biz qildikmi? Tark etilgan sunnat jiqqan. Va Nasana roziyallohu taolo anhu qala mabtada qavmun bid'atan fi dinihim illa nazallohu min sunnatihim mislaha. Summa la yu'iduha ilayhim ila yawmil qiyamati rawahu Darimiy. Mana shu yuqorqi hadisda faqatla shu hadisniki o'qishini, ya'ni shu bid'atniki o'qishini sunnatni ko'tarildi. Sunnatni ko'tarib, mana ashunda fikr akirsa, ashunda bir narsa qilsa, uningki o'rni asli bizniki islom musulmon xalqi 1000 yildan yoqi mana islom dini o'zi rasmiy vujudida rasmiy u yerlashib shu holat kelgan. Endi uning o'rni bir bid'at ekanligi shu kelayotgan shu bid'at qancha dona bo'lsa yoki kuchlik yo ojiz yoki son jihatda shuni o'xshash sunnat uni o'rnini ketib qoladi endi. Bu insonlar o gapni anglab olgandan keyin ota-onasi undan desimi, uni ketib qolgan gap endi. Bu yerda aytishning ma'nosi shu. Hasan roziyallohu taolo anhu rivoyat qilinadi, dedi Hasan, mana paydo qilmadi bir qon bir bid'atni o'zining dinidan. Migal bo'lsa Alloh taolo ularniki sunnatidan shu paydo qilgan shu bid'atniki o'xshini qoldi tortyotdi. Sunnatning ichi tortyotdi. Har qancha qolsa uni tortib uncha keltirmaydi deydi. Ondan keyin ioda qilib bermaydi Alloh taolo bu sunnatni ularga qiyomatgacha ioda qilib bermaydi. Bid'at degan mushundoq yomon narsa. Bu yerda amal jihatda u bir nima yo'q, ammo e'tiqodiy jihatda bo'lgan nima bo'ladi bu yerda bid'at bo'ladi asosan. Masalan, yo xavarij, yoki ravofis, yo shia, yo mu'tazila din iborat bo'lgan shuniki aqidasiga loyiq bo'lgan va shuniki ishlariga loyiq bo'lgan bir ishni shundoq paydo qilsak, mana burun tortib u kishilarniki o'zi sunnat bo'yicha amal qilayotgan. U sünnet şunu bilan uni nima qiladi u yerda yo'qolib ketdi, uni o'rnini bosgandan keyin. Shunga Alloh taolo buni shu hargiz shu ikkinchi qayta qaytarib bermaydi. Qandaqki bizningki Uyg'urning ichida degandek islom dinimiz qin-qinig'ini qilib ketgan, singib ketgan. Millat, Uyg'ur millati dini bilan urf-odat va madaniyat hammasi yo'g'rilib ketgan. Buni og'riqli bo'lmaydi. Bu rasmiy singib ichida jiltasib ketgan. Endi buni tortayotgandan keyin, uni tortib chiqarayotgandan keyin shu yulib ib tashlab, u qanday bo'ladi? Ikkinchi u narsa u yerga kelmaydi. Odatda daraxtmi shu. Daraxtni jildizni tortib to'pirib, opirib qo'ysak, u chang o'zida u u qo'mirayotgan daraxtniki o'zini yana oyog'iga ekib tikib qo'ysak, yana o'samda u o'smaydi. Ya'ni demak, mushu bid'at degan mushu yomon deydi. وعن إبراهيم بن ميسرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وقر صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام. رواه البيهقي في شعب الإيمان مرسلا. İbrahim bin Meysere radıyallahu ta'ala anhu rivayet kılındı. Dedi oğlu İbrahim, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir adam hürmetlise bid'atninki igisini, bid'at qo'rini. Pes cezmen mene yardım kan boludu o adam İslam'ını yıkıtışka. Dedi, dedi. Bu hadisin tercümesi bu şu, Peygamber'den ağzı çıkan gibi. Peygamber Aleyhisselam bu gapni deyishi o'zi payg'ambar bo'lgandan keyin, o'zi vafot bo'lgandan keyin va shuningdek bir mezgildan keyin mushundaq e'tiqodiy tarafdan bo'lgan bo'linish va din payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki zamonida komil mukammal bo'lgandan keyin, undan keyin mana din nomida dinniki ichida bo'lmagan bir narsa paydo qilishni iborat bo'lgan bu narsani mana vahiy orqali nima qilgan uqqan. Buni bizga uchun deyotidi. Buni xabardor bo'lib qo'yinglar, buni diqqat qilinglar, har kun bundoq bo'lsa uni ma'qul demanglar degan nima mazmun bu yerda bizga bir payg'ambar deb qo'yisha bo'ladi, uni nima qilsam mayli umi degan gap emas. Buni bu ahli ilmning ustiga tushgan nima vazifa. Mana bir odam bid'atniki egisini, ya'ni u yerda islom dinining ruhiga uyg'un bo'lmagan bir narsani u yerda nima qilibdi, paydo qilibdi. Mana oyatda degandek, masalan ibodat va hokazo jihatda zodi bid'at uni bilamiz. Mesela zahidlikning chekidan eshib ketgan, so'pilik va hokazo, undan boshqa ibodatda mana Qur'on hadisining ro'yida yo'q, hadisi yo'q bir narsa paydo qilish. Mana uni bilamiz. Ammo hozirgi yangi zamondagi bid'atlar bor. Oyatda biz degandek fikriy va e'tiqodiy tushuncha jihatda bo'lgan, yangidan bizniki e'tiqodimizga zid bo'lgan shundoq axloq buzadigan shundoq nimalar bor, narsalar bor. Mana mushu narsani paydo qilib aşağıya akirgan bo'lsa, uni nima qilibdi uni? Uni shu odamniki o'zini hurmatlabdi. Hurmatlab, o deb 3-10 to'ga chiqibdi. Ayol yugurib kelib, o'sha ta'zim qilib, oy mush taqqan bo'lsa, u odam andaka qandoq deydi? Ha, mening mush ishim meni rasmiy to'g'ri ekan emasmi deydi. Hozirgi mana bizningki jamiyatimizda bo'layotgan islom dinimizga zid mushundaq harakatga fikrini o'ttirib qo'yayotganlarniki gedib yo'g'ilib berishining sababi shu. Uni olib kelib mushada uni so'zlatib, uni gapini anglab, uniki shundoq video nima qilsa, uning son jihati hammadan nimada ubdan gap qotadigan deb anglab bergandan keyin, uni nima bo'ladigan keyin gedib rasmiy uchamiz meni to'g'ri ekan deb Qur'on hadisini gapini qilsa manga deydigan shu holatga shu ekib qo'ydi endi. Shundoq hozir ekib qo'ydi. Endi bid'atning egisini meni hurmatlagan bo'lsa, u odam islom dinini yo'q qilishga yordam qiladi. To'g'ri yo'q. U odam anadiki, u qanday qiladi bid'atning egisi bo'lgan odam? Voy mening gapim yaxshi ekan, ubdan ketib texim kuch elib jamoatdan, undan keyin texim uni deydigan gap. U shuni o'qib, shuni bir mezgil uni yashab, uni kasblashib ketgan. Uni biladi, gap qilishni biladi. Shundoq u gapni, bu gapni ya'ni deyish orqali, dunyoning siyosatini deyish orqali uni biladi, u tushunadi. Uni qilavergandik. Buni bu deb bersa lekin, voy deb. Uniki nemisi islom dini asosi meni o'rniga chiqish emas. Islom bilan yashash emas. U odam namozmi o'qimaydi tahi. Mushundaq islom dini yiqitishga yordam qildi ekanmiz ya biz. Bu yerda odamni bo'lsa voy deb kangriga ketib qolgan. Hali u nima odam ekan, uqmay ya uqsim shundaq nodon johillikdan. Alloh taolo bundaq cahil nadonlikdan bizni uchun saqlasin. Ve İbn Abbas radıyallahu teala anhuma kâle men tealleme kitaballahi sümme tebe ma fihi hedallahu minel dalaleti fid dünya ve vakahu yevmel kıyameti savu su'ul hisab. Ve fi rivayetin kâle men ihteda fi kitabillahi la yeldulu fid dünya ve la yeşka fil ahire. Sümme tela hazil ayeten femen ittebe'a hudaya fe la yadillu ve la yeşka ravahu rezin. İbn Abbas radıyallahu teala anhuma'da rivayet kılın dedi İbn Abbas. Bir adam Allah'ın kitabını öğrense. Hem de yukarıda vakkara dedi. Vakkara tevkir degan gap, yani hürmetlise, ta'zim kısa degan gap hem de. Aane yu'inu degan, iane kıldı deymiz. Yani bu Arapçadan kirgan gap, yani yardım kıldı degan gap bo'ladi. Hadim degan nima? Hadama yahtimini yiqitdi, yo'qotyapti degan ma'noda bo'ladi. Hem de İbn Abbas radıyallahu ta'ala rivayet qilindiki dedi İbn Abbas bir adam Allah'ın kitabını öğrense, ta'allama yeta'allamada öğrendi degan gap. Bir adam şu Allah'ın kitabını yani Kur'an-ı Kerim öğrenipti. Öğrengandan keyin o adam şu Kur'an'ın içindeki halal mavu, haram mavu degan o'qib, ma xato, ma mushrik qolgan o'qib, ham to'g'ri yo'lga, mana to'g'ri tarafini shu o'girib, ashundaq sherik saqlab, ashtaq mana ergishib ashtaqgan bo'lsa, bu odamni Alloh taolo mana zalolatdan, mana dunyoda zalolatdan nima qilib qoladi? Hidoyat chiqib qoladi, zalolatni saqlab, u odamni dunyoda mana xato, ashundaq bid'at, ashundaq men yozg'un, ashundaq fikr va tushanchalardan u odamni saqlab, mana u jannatga nima qiladi? U odamni akirdi. Ya'ni jannatga akirishga vasila shu bo'ladi bu dunyoda hidoyat saqlaydi u odamni deydi. Ya'ni Alloh taolo u odamni dunyoda zalolatni saqlab, xotirjam qilib, men mushu to'g'ri yo'lga nima qiladi? Alloh u odamni boshlaydi. Mushundoq ham bo'lsa deydi. Kur'an qo'limizda bor ana oldingi darsimiz degandek. Va u odamni qiyomat kuni eng nachar, eng qattiq azobdan nima qiladi? Saqlaydi. Yana bir rivoyatda dedi. Yana bir rivoyatda mana dedi İbn Abbas. Hem İbn Abbas degan hammamiz bilamiz. Men tercümanul Kur'an deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua qilgan. Mana oldingi darsimizda dedik. Va yana bir rivoyatda dedi İbn Abbas radıyallahu teala anhuma bir adam Allah'ınki kitabına ergishibdi. O'shan o'zida bu adam dunyoda ezib ketmaydi. Kur'an nima debdiki? Kur'an asas, Kur'an hadisi nima debdiki? Ashtaqsi dunyoda ezib ketmaydi. Va shaqiy bo'lmaydi, u odam badbaxt bo'lmaydi, oxiratda baxtchi bo'lmaydi dedi deydi. Andaki tilovat qildi İbn Abbas radıyallahu teala anhu bu oyatniki femen tebe hudaya fela yadillu ve la yeşqa degan mana bu oyatni nima qildi? Mana tilovatchi qildi. Yani bu oyatning mazmuni shu. Unda bo'lgandan biz kitobga rasmiy nima qilishimiz kerak? Eslashimiz çok kerak. Mushtaq qilsak biz ezib ketmaymiz. Ozdi degan gapniki o'zi ezib ketib to'g'ri yo'l, ubdan yo'l, yaxshi yo'l, ya'ni yaxshi hamma narsani, ne'matlik ash narsani ezib ketib, shu uni ziddi berib qoldi degan gap. Biz Qur'oni Karimga ergashgan bo'lsak, hadis Rasulullohga ergashgan bo'lsak, bundan vayronchilik shu bo'lmaymiz. Buni hech qat'a deyildi endi. Ve İbn Mesud radıyallahu teala anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâle Daraballahu meselen siratan mustakimen ve cenbeteyi sirati surani fihima ebvabun mufattahatun ve alel ebvabi suturun murahatun ve inde rasi sirati dain yakulu istakimu ale sirati ve la ta'veccu ve fevka zalike dain yadu kullama hemme abdun ey yebteha şey'e min tilkel ebvabi kâle veyhak لا تفتحه لا تفتح لا تفتحه فإنك إن تفتحه تلجه ثم فسره فأخبره أن الصراط هو الإسلام وأن الأبواب المفتحة محارم الله وأن السطور المرخاة حدود الله وأن الداعية على رأس الصراط هو القرآن وأن الداعية من فوقه وعد الله في قلب كل مؤمن رواه رزين ورواه أحمد والبيهقي في شعاب الإيمان النواس بن سمعان وكذا الترمذي عنه إلا أن ذكر أخسر منه. İbn Mesud radıyallahu ta'ala rivayet qildi dedi shuna debki jazman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meni bayan qildi. Allah Teala bir meseleni chu bayan qilib chu deb berdi dedi. Yani to'g'ri yo'lninki masalani qilib berdi, To'g'ri yo'l qandoq bo'ladi deb Alloh buni chu bayonchu qilib berdi. Va endi bu yerda zaraballohu degan, asli zaraba degan urdi va undan boshqa bir qancha ma'noda keladi. Bu yerda bayana Alloh taolo bir masalani bayon qilib bayon qilib berdi degan tushuntirib, uqtirib mushtaqchu qilib berdi. Ya'ni bu yerda sirota mustaqima degan masalandan nima u? Masalandan badal. Ya'ni Alloh taoloning bir masalani bayon qilib berishi, ya'ni to'g'ri yo'lni bayon qilib berdi. Qandoq deydi endi. Va yiliqi to'g'ri yo'lniki ikki tarafidan janb deydi, ya'ni janb degan yaqin degan gap. Shu to'g'ri yo'lniki ikki tarafidan, ikki tarafidan badur nima mana ikki tane tam bor. Mana sirat mustaqim tüp-tuz. Uniki ikki tarafidan uzun tam bor. Sur degan gap arjida surun asviratun deydi. Bu surun degan bu mufrad jamisi asviratun. Bu nima sur? Ya'ni bu arabcha gap. Ya'ni shaharniki atrofida yo'g'on burungi davrning o'zida qorshab solgan tamniki o'zini sur deydi. Mana bu yo'lniki ikki tarafida shundoq uzun ikki tane tam bor. Ki bu tamda badur. Bu yerda surun asviratun bo'ldi, ya'ni bu ikki taraf ikki tamda badur, ikki surda badur. Men uch darvozada bor. Uch oshkora munda yeb qo'ymagan. Va yana yiliq darvozaning ustida badur bir mingchi sangalatilgan parda bor. Men murxat bu yerda suturun, sitrun, suturun deydi, parda deydi. Mana uyni nimiz qilgan. Derazaga osgan narsa parda deymiz. Murxatun degan arxa yurxi, ya'ni uni nima qildi? Uni sangalatdi degan gap, bo'shatdi, mana uzun tusgan. Mana har darvozada bir parda bor deydi. Mana eshik ochiq bo'lgandan keyin mana yeb qo'ygan. Har vaqt yiliqi to'g'ri yo'lning ustida endi bosh tarafida bir kichig'i borki, nima qiladi? Deydi, istaqimu ala sirat. Aşağıda yolda mağan adam bo'lgan ekan insonlar shu yerda deydiki, yiliqi perishta. Mana yo'lda tüp-tuz minglar. Ikki tarafdagi yiliqi sur tomog'i qarab mana mudaq cho'q u da kirib ketmanglar. Va la ta'vajju. Har o'giz qayibchu ketmanglar deydi. Ivajja yavajju ivijajan deymiz, ivajaj degan nima? Ya'ni qayib ketish. Tuz yo'lda mudaq qing'ir qayib ketganini muvajj deydi endi. Silah tuz yo'lda tüp-tuz mingniki har o'giz qayib ketib ikki tarafga uch darvozaning ichiga kirib chiqib ketmanglar. Va shu deydi endi. Shu mana shu yo'lniki ustida yana bir doi bor. Yana bir qichig'ichi perishta borki, qichirib turdi. Mana har vaqtdanki o'zida maqsad qilsa, hamma degan maqsad qilsa degan gap. Bir banda meni maqsad qilsa shu oshqay, u shu darvozani oshqay. Shu darvozani ochsam bo'ladi, nima bor deb darvozani shundoq ichib pardani shundoq ochaman desa, u chon o'zi u perishta deydi, voy hak, voy sana, la tabtah, ochma uni. Agar jazman sen agar ochsang uni, sen uni ichiga kirib ketsan, uni ichidagi yalaqi shahvat, harom, boshqa narsa bo'lgandan keyin, sen nafsi bo'lgandan keyin, ham shayton bo'lgandan keyin uni qiziqtirib, shundan qilsang uni ichiga kirib ketsan, voy bo'ldi kirma deb mushta to'lab tur deydi. Andaki tafsir qilib berdi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yuqorqi masalani fas andaki xabar berdi Payg'ambar sallam shuna debki jazman oyatdagi yalaq siroti mustaqim degan u islom. Islom deymiz tüp-tuz yo'l. U pochi bo'linib ketadigan unda u ushoq yo'lchu emas, dog'dam shunda cho'ng yo'l. Endi yalaq echilgan eshik kelsak, u Alloh taoloning nimasi u mahra harom qilgan narsalari. Oyat echilgan eshik bor, tuz yo'lning atrofida har ikki tam bor, tamda har xil echib qo'ygan darvoza bor dedik. Har bir darvoza shu bir Allohning harom qilgan haroq, shu zino, yolg'on gap qilish, va'dasi to'lmaslik, zulmga qarshi to'lmaslik, ittifoqsizlik qilish, buyulinish deganlardek hammasining bir darvozasi bor deydi. Shu darvoza shu deydi. Majazman mana sangalatilgan parda Allohning hududi. Sangalatilgan nima? Allohning hududi bo'lib, u nima jazo ijro qilgan nima shuni. Shuni dahlasqanlik ochding deb bu yerda qilgan gap. Va jazman doim har yilqi to'g'ri yo'lningki ustidagi bo'lgan chaqirib turgan odam u nima? U Qur'on. Qur'on ana mana ma harom, zina harom, vala taqribu zina va sabila. Deydi namoz o'qinglar, zakot beringlar, o'g'irlik qilmanglar, inna sariq deydi. Degandiki bu Qur'onchi bo'ladi deydi. Va jazman dai. Ununki üstüdeki dai mana shu yilqi sıratning üstüde olgan her bir yerde bir dai var dedi. Ununki üstüdeki dai qishib turgan adam o kim? Her mümininki kalbideki Allah Teala'nınki nimesi vahsi. Yani lemme. Mana yuqorqi hadisda her insanda bir perishta tarafidan bo'lgan bir ko'chirish va shayton tarafidan bo'lgan bir ko'chirish bo'ladi dedik. İlmam. Unda bo'lgan ekan, mana shu kim o? Yani Allah Teala tarafından bo'lgan vaizki, yani o adamniki haqiqiy mümin bo'lsa, a qalbida iymon rasmi o'rin olsa, o qalbi deb turdik. Ey uni oshma, u olsa kirib o xato, Alloh rozi bo'lmaydi deb turdi. Av fasik, nachar bo'lsa uchun uni kor qilma. Ya shayton kuch kutib, qiza o'shan o'zida har chiroyli nima bor, undaq bor, mundaq bor. Mana bidam bo'lsa, ko'nglini xush qilib olasan deb boshla deb turdi. Mushu deydi. Mana bu ise İmam Razin va İmam Ahmed rivayet qildi. Yani demek İslam dininden ibaret olan dağdam yolunu umum ahvalini muşuna temsil qilib Allah nima qilib bergan, bayonchi qilib bergan. Bu ma'naviy, ammo bu da hissiy shaklda Peygamber bu yerda tushuntiryapti deydi. Va İmam Bayhaqi Şuabil İymonda Navasim Sam'anda rivayet qilgan, shuni o'xshash Turmizi, men Navasim Sam'anda rivayet qilgan, lekin jazman bu İmam Turmizi dedi, a yuqorqi elsiniki sal qisqaroq dedi. Yuqori sal uzun ma İmam Turmizi Cami Turmizi o'g'il sal qisqaroq dedi. Va İbn Mas'udin radıyallahu ta'ala anhu qala men kana mustannan fel yestenne bimen kad mate fe innel hayye la tu'menu aleyhi'l fitnetu. Ulaike ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme kanu efdala hazihil ummeti. Eberruha kuluben. Eberraha kuluben ve a'maqaha ilmen ve aqallaha tekellufen. İhtarahumullahu li sohbeti nebihi ve li ikameti dinihi. Fa'rifu lehum fadlahum vettebi'uhum ala eserihim ve temesseku bima istata'tum min ahlakihim ve siyarihim. Fe innehum kanu alel hudel mustakim. Alel hudel mustakimi ravahu Razin. İbn Mesud radıyallahu ta'ala rivayet kılın. Dedi İbn Mesud. Bir adam bolsa o adam sünnet bilen emel kılsam, mana sünnet bo'yicha ish qilsam, harakat qilsam bo'ldi demak bo'lsa, pas mana u adam ergashsin. Onda bir kishiki o'lib ketdi u kishi. O'lib ketgan kishiga nima qilsin, ergashsin dedi. Jazman tirik qolgan hozirgi tirik insonlar bo'lsa, u chog'da xotirjam bo'lolmaydi u odamdan. Fitnada xotirjam bo'lolmaydi. Fitna sinoq u odam kelib u chog'ning o'zida hozir yaxshilik odam yaxshilik ishdan yenib xato ishga ketishi mumkin dedi dedi. Endi bu yerda İbn Mesud radıyallahu ta'ala anhu hammamiz ma'lum katta bir sahoba. Mana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemninki ayoli, mana yani başta iymon etganning qatorida, yani 6-qatorida. Hem bu zatniki o'zi mana sahobaniki ichida chiqqan cho'ng bir nima faqih olim. Bu Kufada yaşayan İmam Azam şu İbn Mesud radıyallahu ta'ala'nın rivayet qilgan hadisini asos qiladi. Mana bu odamniki o'zi Osman radıyallahu ta'ala'nın şehit qilishdan bir 2 yil burun o'lib ketgan. Yani tarihi hicriniki 32-yili. O'lib ketgan bu zatniki o'zi. Endi bu zat şu Osman radıyallahu ta'ala'nınki zamanı oxiri kelgan vaqtdagi o'zidan bu fitna fasodda jiqib ketgan. Mana o şu tarixni o'qisak bilamiz. Atrofdan nimadan Misrdan, Yemendan, Iroqdan, Kufadan, shu hozirgi Iron, ya'ni Xorason tavasidan har xil odamlar kelib, bu yer fitna fasodlar bo'lib Kufa, Basrada qaynab oshtaqqandan keyin shu choniki o'zidan bu İbn Mesud radıyallahu ta'ala'nın o'ziniki ashablarga, o'zining shogirdlariga tasalli berish jihatda men mush gapni cho'q qilgan. Mush gapni qilgan. Mush gapni qilib, sizlar hozir mujda fitna fasod bo'lib ketdi. Mana ashunda bo'lib ketdi. Buning ichida sahobi yo'q bu yilgi xatoning ichida. Ammo sahobadan chiqqan, tabiin deb qilayotgan, yangidan cho'ngayotgan, ya'ni qani qiziq. Mushu insonlar bor. Bu insonlar qiziq qilib, har xil fitna fasod qilib, ayada ashunda xato Ajda ish harakatga qatnashib, yana Osman undaq qildi, tuqqanlarini hokimiyatga akib oldi, mani zulm qildi, andaq qildi desa, ha deb kuch ketib boshlagandan keyin har xil fikrlar ajda chiqqan qopgan. Va shuningdek ko'piniki ahvolim shunday xatar hamdi. Unda o'g'aniki davomli fit fasod chiqadigan yer. Unda o'g'aniki shu yerda ubdan odamlarga Ibn Mas'ud roziyallohu taolo tasalli berish jihatdan, sizlar men sunnat bo'yicha amal qilaman desa, desanglar, o'lib ketgan, burun o'lib ketgan kishilarniki gapi yo'luchi tutunglar. Chunki hozir qilib qolgan insonlardan u odamniki o'ziga meni fitna, silohniki o'zi men bo'lmaydi deganicha bo'lmaydi. Bu yerda Ibn Mas'ud roziyallohu taolo o'zi hayot, hayot turg'un bu gapni qilishniki o'zi bu yerda kamtarlik. Men undoq demoqchi emas bu yerda. Endi chunki bu yerda ashob Muhammad alayhissalom deydi. Men ashob degandan o'chanlik o'zida sahobadan boshqa insonlar bo'ladi bu yerda. Chunki hozir mayada olib ketib da sahoba bo'lmagan kishilarni, voy undoq so'zlar ekan, mundoq vaiz qildi ekan, ajoyib deb boshda qilib qolsanglar, u chan o'zida bu odam nim bo'ldi, nim bo'lmaydi, uqilolmaydi. Bu bizdagi rayonlarimizda Uyg'ur jamiyati bo'lgan ish. Buvatqa ish bo'lma. Qarab bo'lsa bir mezgil unidiki rasmiy tabliq qilib, osh ish harakat qilman deydi, unidiki yo'q. Uni boshqa bir osh o'zining tabliq og'zi chiqqan shundoq qatim, necha vaqtni yoqayotgan ishga zid bir xil ideya, bir xil ideologiya tushak fikrga ega bo'lib qoladi. U gap yo'q uni bilan burun qozi bilan. Buni mushtah bo'ldi endi. Endi shundoq dedi deb oladi ekan, mana shu Muhammad alayhissalom ashablari qarab boqing. Mana bular bu ummatning eng kattasi edi. Kattasi bo'lgan emniyatim shu. Mana kattasining hech qanday gap yo'q. Har tarafdan ulug'di bular. Ibodat, hamma tushanch, hamma tarafdan ulug'di. Bunda hech qanday xato ketish yo'q. Endi bular o'lib ketdi. Andan bulug'i deb qilinglar. Buni gapini tutinglar. Hozirgi ma yangidan nim bo'lgan, voy aka, mandaqkan degan gap kishilarni uchun unda gapiga ergishib ma'qul deb uchun mangmanglar. Mana bu sahobaniki o'zi mana u qalbi jihatda eng yaxshi edi. Qalbida hech qanday bir odamga mana dushmanlik qilish, shaxsiyatchilik, manmanlik, riyo, hasad degan narsa uning qalbida hech yo'qdi. Bundan sotdi. Mana ular ilmiy jihatda bak chunqurdi. A'maq, umqu deyilgan chunqur, chunqur, bak chunqurdi. Ularniki ilmi shundoq chunqurdiki, ularniki yalqi merosniki ilmini masa bilsa, a bilmaydigan, mana farzning nemasi ma bilsa, a bilmaydigan undoq emas. Ularniki ilmi hammasi bilgan vaqtida bir ulgicha hammani bilidiki ajoyib, hamma tarafni bilib ketdi. Teyiz biladigan ish kishilar emasdi bular. Yuzakini bilib, tarjimasi bilib, uniki tegidagi ma'nosini bilmaydigan kishi emas. Ma'nosini tat, zohiri, tegini tatmishlar bildi. Va ularniki mana takallub jihatda eng ozdi. Takallub qilib, o'z-o'zini zo'rlab, sun'iy qilini qilmaydi. U qanday qildi? Mana odat shundoq tuzda turmush. Hozirgi davrnikidek o'ng choponni kiyishib, gilos taqab, gapni yasab undaq qilmaydi. Mana go'sht kelsa go'sht yeydi. Umash kelsa umashni ichidi. To'pida o'ltirsa kelsa o'ltirdi. Mang'iz kelsa mang'itdi. Paxt kiyimni kiydi. Dazmol solma undaq demaydi. Bu shundoq ma'nodan nihoyat mushtaq kishilardi. Asli mushtaq bo'lish, sap bo'lish kerak. Sun'iy yo'q haqni aldab. Ularni Alloh taolo o'ziniki payg'ambarga sahoba bo'lishga nima qilgan? Tanlagan. Yani bu mushu pek muhim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber qilishda mana Alloh taolo bütün yer sharidagi insonlardan ash Muhammad alayhissalom bo'ldi deb tanladi. Bu kishiga uchun, bu kishiga mana sahobaniki o'zini uni tanladi. Bütün insoniyatdan, ya'ni qiyomatga bo'lgan insonlar mushu bo'ldi ekan buni hamroh olishga deb Alloh anladiki shu zotniki zamoniga loyiq u insonlarni mana ota-onasi tug'dirgan asholatga akaldi. Tug'di yani. Öyle yüzdeki dinni turg'izishga, mana dinni barpo qilishga Alloh o'zini uchun tanladi. Mana mushula dinni turg'iza olaydi ekan, yoya olaydi ekan dedi. Unda o'g'andikin deydi, men Ibn Mas'ud roziyallohu taolo ular uchun ularniki fazilatini nima qilinglar? Tuninglar. Uni ortiqchiligi bor. U sahabini Shiadek, Xavarijdek, u Nimiti Muhammad Mu'tazildek. Mana Mu'tazila hozir mu'tazilashgan insonlar bor-ku, Ömər degan kim ekan, o degan nima, bizim bir inson, bizim qila olmaymiz deydigan. Undaqcha qilmanglar. Sahabini nima qilinglar? Uning afzal ham hurmat, uning fazilati, uni tuninglar, uni bilinglar. Uni oxidan gap cho'q qilmanglar. Mushundaq kishi. Mana ergishinglar ularga, ularningki ish izlariga, iziga ergishinglar. Asar. Asarun izlariga ergishinglar. Va tutinglar, onda bilmasi qodir bo'ldingizlar, ularningki axloqiy va tarjimolidan. Ularningki axloqiy tarjimalini qandoq kuching yetgan qadar mana Abu Hurayra mundaqdi, Ibn Mas'ud mundaqdi, Abu Bakr roziyallohu anhu, Umar roziyallohu anhu, Ali roziyallohu anhu, Usmon roziyallohu mundaqdi deb kuching yetgan qadar shu odam qandoq kelibdi, shu bo'yicha mininglar, shu bo'yicha mininglar. Jazman ular bo'lgan edi, tup tuz to'g'ri yo'l, dog'dam yo'lning ustiga bo'lgan edi. Unda bo'lgandan keyin siz sahobaga ergishib, sahobadan so'ng hamma narsani elinglar dedi. Va u to'g'riliq Peygamber Aleyhisselam'ın başka hadisleri var. Benim ümmetlerim yıldızı o'xshaydi, qonun ergishgan hidoyat qilasizlar. Sahabini yaxshi ko'rish iymonning qismi degan mazmunda nima hadislar var? Hozir unda siz nima deydi Qur'onchilar, ya'ni Mu'taziliniki qoldiqlari. Va Jabir radhiyallohu ta'ala anhu anna Umar ibn Xattob radhiyallohu ta'ala anhu ata Rasululloh ata Rasululloh sallallohu alayhi ve selleme bi nusxatin minet Tevrati fekale ya Resulallah hazihi nusxatu minet Tevrati fesekete fecale yakra'u ve vecuhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem yetagayyeru fekale Ebu Bekir'in sekeletke savakirun ma tera ma bi vecihi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fenedere Ömeru ila vecihi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fekale Euzu billahi min gadabillahi ve gadabi rasulihi radina billahi rabben ve bil İslam dinen ve bi Muhammedin nebiyyen. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vellezi nefsi Muhammed biyedihi lev beda lekum Musa fettebe'tumuhu ve terektumuni lezalaltum min su'ud min seva'is sebil. Ve lev kâne hayyen ve edereke nubuvveti lettebe'ani. Ravahu Darimiyyü. Cabir radıyallahu ta'ala'nın rivayet kılışan adam zaman Ömer Hattab keldi, ip geldi. O Ömer ibn Hattab radıyallahu ta'ala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge keşiga Peygamberimizge Tevrat'tan bo'lgan bir nusxani ip geldi. Nasaka yansuga deydi küçülgen bu yerda. Yani Tevrat'ı küçülüp əkelgen bir qog'oz, bir qancha varaqni yani yezib qolgan chog'da Yahudilar yezib berdimi ya o'zi yezib oldimi? Shuni anglab ben ununki aldığım dersim ötdü. Yani bu işte gapni anglaymiz, qanday qilamiz degan mazmunda edis. Yani bunu da hani aniq deb mushunda yezib olgan yoki anglab olgan yezib ko'chirib akirib shu Yahudininki gapini Tevratdan men buni payg'ambar akeldi ekan. Akelgandan keyin u odam deydi ekanki Ömer roziyallohu taolo ya Rasululloh bu Tevratdan bo'lgan bir nusxa, Tevratniki men ko'chirib akelgan bir qancha varaq deydi ekan. Degandeki shuni akelgan payg'ambar ko'rdida, ko'rganlik payg'ambar shuk turdi ekan. Shuk turgandan keyin Ömer roziyallohu taolo ajadi ko'rib payg'ambar shuk turgandan keyin rozi bo'lib turdi, o'qi deb. Shuni bilan boshlaydi Ömer roziyallohu taolo odatiga o'qiydi. O'qishga boshlaydi. Va olki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning yuzi o'zgardi. Payg'ambar yuzi o'zgarib ketdi. Normal bo'lgan payg'ambarniki sal qizil moyil işte yuzida bu rasmiy qizirib achchiq kelgan vaqtda qordab ashta bo'ldi. Tagayyara yetagayyara degan o'zgardi degan gap. Endi degandek o'zgargandan keyin shu chog'da Abu Bakr roziyallohu taolo bor ekan, ham Jabir roziyallohu anhu bor ekan. Abu Bakr roziyallohu taolo dediki, sakalatga savakil. Sana aşı yig'laydigan ayollar ne qilib ketsin? Sana shu yig'lab ketsin. Sana yig'lab seni shu yo'qotsin. Sen o'lib ket. Apalaring cho'g' yaqin shu ayol tuqqanlaring sana yig'lab shu mushtuni sen o'lib ket degan mazmunda bu gap. Sakala degan savakil sakilatniki jamiyasi sakala yig'ladi degan gap. Asli bolasi bilan o'lib ketsa, o uchani yuzida bu arablarning odati bor ekan. Bu odatda mushu gapni deydi ekan, ammo bu gapni deyishlar uniki haqiqiy ma'nosini iroda qilmoq, iroda qilmaydi mayli o'zing. Ya sen o'lib ket degan gap emas, o'lsin sen o'lib, apalaring yig'lab qolsin degan gapni bu yerda iroda qilmoqlar. Bu yerda bu nimada? Ma tara ma bi vaji Rasululloh. Ko'mamsan anda bilmasi payg'ambar sollallohu yuzidiki narsa ko'mamsan. Sana seni Ayol tuqqansan, o'lib ketsang bo'lmamdi deb mushtaqchi dedi, achchiq kelib Abu Bakr roziyallohu anhu. Degandan keyin fas unidagi qardi Umar roziyallohu taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning yuziga cho'q qardi. Bundoq qaradida, qaragandan keyin shunlar rost o'zgarib ketganligini, achchiq kelib ketganligini bildi. Bilgandan keyin men payg'ambar Umar roziyallohu dedi, darhol bu xato ish qilibdiman deb. Bu yerda endi katta zot bu zot. Payg'ambar alayhisalomning achchig'ini keltirish, uni g'azab qildirishning o'zi azobning tushishini bildirdi. Bu bek muhim. Ondan keyin Umar roziyallohu anhu dediki, Allohning g'azabidan Alloh nima qilaman, panoh talab qilaman. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki g'azabidan, achchig'idan panoh talab qilaman. Xudoyim saqlasin achchiq kelib kelishdan deb andan keyin nima dedi? Radina billahi robban. Alloh taoloniki Rab ekanligiga rozi bo'lamiz. Men uqmay shu Tavratning nusxasini akib, men mushtaq qilib qo'yibdiman. Va islom dinimizniki din ekanligini nima qilaman? Rozi bo'laman. Mana endi razina billahi robban degan robban degan tamyiz, ya'ni razina bil fa'il billahi jar majrur razina mutaalliq. Va Muhammad alayhisalomning payg'ambar ekanligi men nima bo'laman? Rasmiy rozi bo'ldik ya Rasululloh. Bu xato qilib qo'ydim, bo'lmabdi bu dedi. Degandagi payg'ambar alayhisalom dediki, qasam bir zotga Muhammad alayhisalomniki jini u zotniki qo'lidadir. Mana shu zotniki qo'lida bo'lgan Alloh bilan qasamki, agar sizga oshkor bo'lib qolsa Musa alayhisalom, ya'ni hozir o'lib ketdi, shu Tur Sinoniki yaqi qizil do'ngbi yerda. Agar Musa alayhisalom ashad oshkor bo'lib ashtoq qolgan bo'lsa, sizlar uningdagi Musa alayhisalom ergashsanglar, va meni uchun tark etib tashlatsanglar, u chog'ingizda to'g'ri yo'ldan ezib ketsizlar. Hozirg'u Musa alayhisalom hayot emas, Tavratni akib, shu Injilni akib Musa Isa alayhisalomni, shu nima deydi deb ashtaqsiz rasman ezib ketsiz. Musa alayhisalom hayot kirib kelsimi shu chang o'zida, endi Musa alayhisalom hayot kiribdi deb uni meni tashlab qo'yib ulg'an Musa alayhisalom ergashsin, u chog'da to'g'ri yo'lni ezib ketgan xato ish qilgan bo'lasiz. Va agar farzand Musa alayhisalom meni tirik bo'lgan bo'lsa, mening payg'ambarimni topgan bo'lsa idi, har oyni ergishdi Musa alayhisalom manga nima, Musa alayhisalom manga uchun ergishdi dedi deydi. Meni bu hadisda Imom Dorimiy rivoyat qilgan. Endi bu yerda nubuvvat degan uni bilamiz endi. Endi bu yerda bu hadisdagi umumiy mazmuni mana Qur'oni Karim hadisi Rasulullohningki bayonniki o'zida boshqa bir kitobni ulug'lab, uni hurmatlab akilishniki o'zi bu tubda nima u xato. Bu qat'iy nima emas, to'g'ri emas. Ammo buni bildigan rasmiy dinni tushungan islom dini, rasmiy taqvo muttaqi, uning ichidagi gap so'zga hech qanday bir ta'sir uchirmaydigan, uni xatoni o'qay deb tekshirgan odamga, men bir o'qib boqay degan odamga, men bundoq bo'lsa, u nima u, uni ko'rsa ma'lum jihatda durust. Ammo bu bir Allohning so'zi, payg'ambarning so'zi ekan, nimasi bir o'qib shu bo'yicha amal qilay degan maqsadda uni qilsa, u tubda nima u xato. Shuni o'xshash Qur'on hadis islom dinininki asos mazmunini qilgan, meni ulamolarimiz yozgan mashhur Sahih Buxoriy va uning boshqa kitoblarni o'zi tashlab qo'yib boshqa bir kitobda hikmat bor ekan, andoq ekan, u yaxshi ekan, a bizni to'g'ri yo'l boshlar ekan deyish o'zi nima u xato. O'zi xato. Mana oyatimda dedik, bu tubdan bid'at, bizni vayron qilayotgan ish shu. Endi unda bo'lsa bir millatni yozgan yozuvchilarniki normal bir kitoblar bor. U boshqa, uni yozibdi, nima qilibdi. Shuning ichida islomiy axloqqa, islomiy e'tiqodga, islomiy mana bu narsaniki o'ziga mana qilib qolsa, o'shaning o'zida bu to'g'ri. Ammo uniki ro'y uyg'un bo'lib ro'y uyg'un bo'lmagan nima bo'lsa, u nima buzadi ekan, oyat andoq qilmadi deb uni o'rgatgan bo'lsa, to'g'ri xato bo'lgan bo'ladi. Oyna Cabir radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Dedi Cabir, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, meniki sözüm Allah'ınki sözünü mensup kılamaydı. Bu doğru. Peygamber yani sünnet Kur'an'ı mensup kılamaydı. Yani nesq əməldə kaldırdıgan, onun hükmünü əməldə kaldırgan işin çok, hadisi çok kılamaydı. Yani bu Hanifi mezhebde undaq emas. Hanifi mezhebinin özü de hadismi Kur'an-ı Kerim ma'lum cihetdeki hükmünü əməldə kaldırır dediğin itiqatı var. Çünki la vasiyete li nima degan la vasiyete li degan bir hadis var. Şuna asasen aşı hadis ana aşı yediki varisaga la vasiyete li varisin degan hadisini mana aşı oyatni qaysi oyat shuni mansux qildi deb e'tiqod qiladigan ish bor. Va Alloh taoloniki so'zi bo'lsa nasx qiladi u meningki so'zimni. Ya'ni Alloh deganninki so'zi Qur'on eng yuqori daraja bo'lgandan keyin mening kalomniki, mening so'zim o'zi mansux qiladi. Allohning kalomi uning ba'zi ba'zi nima qiladi? Mansux qiladi. Bu usul nima u? To'g'ri. Unda bo'lgandiki bu yerda deydi Qur'oni Karim hadis Rasulullohning ichida nasix mansux bor. Bu bir alohida bir ilm. Buni uchun bilish kerak. Qur'onni tafsir qilish, hadisni o'qishdan burun mana nasix mansux degan nima buni uchun bilish kerak. İbn Ömer radhiyallohu ta'ala anhu rivayet qilindi, dedi o bir dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizningki hadislerimiz mana nasx qiladi u hadisning ba'zi ba'zisini. Qur'onning nasx qildi. Qur'onningki o'zi ba'zi ba'zi nasx qildi. Bizning hadislarimiz nima qiladi? Nasx çok qiladi dedi. Shu tövanda yiliqi Kitob Tahorat va uni boshqa kitoblarda ashta o'qiymiz. Mana bu ayollarni tutib qo'yish tarasini go'sht tarasini degan gap ashu hadisning hammasi mansux deb nima qilamiz? E'tiqod qilamiz. Shundoq deydi. Unda o'g'ildagi hadisniki o'zi hammasi hadis voqea deb amal qilmang. U mansux qildi degan gap uniki hukmini amaldan qoldirdi degan gap hamdi. Bundaki unga hukmiga amal qilsangiz bo'lmaydi degan gap. Va Nabiy Salabatul Xashani radhiyallohu ta'ala rivoyat qilindi dedi ular bir Salaba dedi Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam jazman Alloh taolo farz qilib berkitdi bir minchi farzlarni. Unda o'g'andiki siz uni uchun nima qilmanglar? Zoyachoq qilmanglar dedi. Faraza degan gap aslida bir narsani o'lchab berkitganning o'zi faraza. Faraiz deganimi farizatniki jamisi. Unda o'g'andiki islom dinimizga farz deb qilgan namoz, zakot, haj, ro'za va uning ichidagi farz deb berkilgan hamma narsaniki o'zi muayyan o'lchamlik holatda mana santilab degidek hammaning o'lchami bor. Shu o'lchab nima qildi? Berkitdi. Uni siz zoya qilib, o'shaning o'zida shu o'lchamni yoki yutib ketib yoki bundoq qilib, undoq ishni cho'q qilmanglar. Va harom qildi Alloh taolo mana bir muncha harom narsalarni nima qildi? Harom qildi. Aroq ichish harom, g'iybat qilish harom degani deb. Unda bo'lgandan keyin siz buni nima qilmanglar? Uni yitmanglar. Intihaka yantaka deydi, natik. Ya'ni pardining o'zi mudoq yitayotganligining o'zini buni deydi. Ya'ni uni yetib, uniga amal qilib, harom degan ne'mati deb uni o harom ishni qilgan ishni cho'q qilmanglar. Va hadda hududan va had berkitdi Alloh taolo bir muncha hududlarni. Ya'ni bir muncha hududlarni haromning ichida muayyan chek-chegara qilib cho'p berkitdi. Harom mana zino qilmang, o'g'irlik qilmang, va'dasi turadigan ishni shu to'maydigan ishni qilmang, mana xiyonat qilmang, mana haqni oldimang deb ashuni meni berkitib acha jijib qo'ydi. Jijib qo'ygandan keyin siz uni tajovuz qilib yutib, mana va'dasi turmanglar, turadigan, to'maydigan ishni qilmang, turdi uni buzadigan unda ishni qilib, aroq ichmangsa aroq ichadigan ishni qilib tajovuz qilib unda uyutib ketmanglar. Va tudi Alloh taolo bir min shay'idin unutib qolmasdan cho'p bir qanchaniki bir qancha ishlarniki o'zidan Alloh taolo hech qanday bir gapni qilmay ashlab turdi. Ammo unutib qolmadi. Ya halol ya mandaq demedi. Unda bo'lgandan keyin siz bu ishni nima qilmanglar? Tekshirmanglar, bahs qilmanglar. U qandaqdir, ma qandaqdir chu demanglar. Ammo u qilish jihati desa, o'shani o'zi bo'ladi. Ammo quruqdan bekor ma qandaq desa, u chu bo'lmaydi. Bu Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning zamoniga ba'zi ulamolarimiz deganida bu xos, shay xosdi degan bunday gapni cho'p bor. Ya'ni palatabas anha degan gap. Endi o'shani o'zida bahs qilib qolsa, ma qandaq devasa o'shada vahiy tushayotgan bo'lgandan keyin o'shani o'zida hukm tushib ketsa, o'shani o'zida qanday qiladi? O'shaniki o'zida xato bir taxim chingib ketish ishi bo'ladi. Shunga ya'ni qolgan gap. Ammo hozirgi davrning o'zida o'qib olish jihatdan, bilib olish, tushunib olish, amal qilish jihatdan unchaning o'zida ma qandaqdir, andoq deb so'rasa to'g'ri. Ammo uni bir sinab boqay, u qandaqdir deb mundoq qilgan bo'lsa u xato. Mana 3 hadisni Imom Daruqutni o'ziniki shu kitobida nima qildi? Rivoyat qildi deydi. Va oxiru da'vana alhamdu lillahi robbil alamin.